Asan Çergeyevniñ doğmuş torunı, onıñ da adı Asan Çergeyev, oğlunıñ oğlu. Asan Çergeyev de ahız 35, 36 yaşına edi, daa evlenmey edi. Mına arhivde, meselâ, onı tutqanlarını yaza, 12 senesi tutqanlar, türmege çekeler bu eser içün. Anda yaza, Tridtsati dvuh let, nejenatый. A raz on nejenatый v dvenadtsatом godu, on popadaet v türmu, estestvenno, on tam ne moj jenitsa, potom on popadaet na voynu, тоже, estestvenno, ne moj jenitsa. Eto kogda on jenilsâ? Vo vsâkom sluçaye, ne v tridtsat şest daje. Onıñ içün onıñ oğlu, torunçuğı şimdi yap-yaş, mırza kibi Asan Çergeyev. O da Asan Çergeyev. Qazançıqnı qıdıramız, ya? Kazanok dep yazılğan sarı nede. Kete o qazançıqnı mağa, torunı, ve dey, İsmail oca, bu qazançıq qaldı rahmetli qartbabamdan. Qartbabası çar türmesinde yatqanından ğayrı, soñ sovet türmelerinde de yattı. Sovet türmelerinde 1933 seneden başlap beş-altı yıl yattı ve türmede yatqan vaqıtte bu qazançıqnen beraber aş aşağan. Aş aşağan, yanında tutqan, o qazançıqnı türmeden çıqqan soñ da yanında, yanına alğan. Amma o qazançıq boş qazançıq degil, yani içi boş, üstü öyle ağ. Ne qadar imamlarğa berdim, dey, birisi oqup olamay. Men baqtım, ebet, dedim, imam oqup olamaz. Çünki imam oqumaq içün anda qazançıq üstünde diakritiçeskiy znaklar olmaq kerek, yani belgiler olmaq kerek. O vaqıt imam oqur, a böyle oqup olamaz. Şimdi aldım onı oqumaq içün evge, bir qaç kere sabunlap temizledim çötkünen, kene oqulmay. Men añladım neçün oqulmay. Aldım yine, aldım lupa, başladım onı yuvaçıqlarını açma. O onı oyup yazğan. O yuvaçıqlarnı bir qaç kün devamında, yañlış olmasın dep, yuvaçıqnı tapmaq kerek. Çünki yañlış qazsañ, soñ arf yañlış ketmek mümkün, özüñ qazsañ iynenen başqa bir arf. Şükür Allağa qazıp çıqtım. Ve soñra yavaş-yavaş, yavaş bir qaç künniñ içinde o tekstni tolusınen oqup çıqtım ve soñra gazette ayrı maqale yazdım. Mına o o şiir. Ne yazğan? Onıñ başında, niçün oynay dayı? Onıñ başında, onıñ başında bir belgi qoyğan, qırımtatar olğanını belgilegen. Bilesiz nasıl yapqan? Aqay dep söz yazğan. Bir türkiy tillerde o söz yoq. Aqay. Yani qırımtatar olğanını belgilegen. Şiirge alâqası yoq o şiirniñ. Amma şiir nasıl? Qartayğanda men ğarip yañğız qaldım, Şu ecelsiz ölümni boynuma saldım. Ah desem, ah der kimsem yoq, ölsem cılar, Açıq qalğan közümni, közümni kimler cumar? Qavuşmağan dünyadan ah dep keter, Sıratlarda ödelgen ölümden beter, dep özüniñ alını yazğan. Olân bu klassika, şimdi bu qazançıq tapılmasaydı, bu dört satır olmacaq edi. Yani, şimdi mında daa bir şiir bar, Bağçasarayda yazğan Bağçasaray han çeşmesi. O da tesadufen tapıldı. Peterburgda men Tercimannı qıdıram, yetişmegen nomerlerni. Oğradım bir papkağa, içinde Vetan hadimi aqıl. Dört-beş nomer. Vetan hadimi dünyada saqlandı yalıñız doquz nomer. Beş nomer arhivde, Aqmescitte, Pavlenkoda ve dört nomer Peterburgda. Başqa yoq. Yüzlernen nomer çıqtı. Tapılmay. O, men tapqan Vetan hadiminde bu şiir çıqtı. O qadar dülber şiir Bağçasaray'ın han çeşmesi aqqında. Onı men oqup oturmayım, bayağı uzun. Amma deyim, mına bu eki parça tapıldı. Eşit mevta ne söylüyor tapıldı arhivden, kitapçıq olaraq çıqqan Canköyde. Taqdir şiiri yazılğan edi o demek ayrı ve 28 seneleri yazğan masalları. Ana sizge onıñ icadı. Yani az olsa da, amma er bir satırçığı altın, er bir satırçığı bugün de basıldı. Onıñ klassik olaraq biografiyasın, şiirlerin icadın qazançıqtan başlap ögrenmek mümkün ve bugün dünyada bar. Olmasaydı, qayda o klassika, dört satırnen beraber? Mına bizde hanlıq zamanından qalğan parçalar ki. Dört satır, bir satır, eki satır, bir şiir. Olarnıñ adları bar çoqusınıñ, eserleri yoq. Biz onı klassik dep aytamız, eserini köstermek kerek. Mına Ğazain, meselâ, dörtlügi bar. Rayete meyil ideriz qameteyi dil cüyerine. Tuğa dil bağlamışız kâkülü huş bu yerine. Zevq-u sefasın er dem sim-u teylerle lezzet-u pehlu yerine dep ayta amma, farsice kibi yaza. Bugün de onı qıyas etmek mümkün degil, amma o dört satır, ondan ğayrı da bir şeyler qıdırmaq kerek. Bunı da, demek, añlamaq içün tekaran oğraşmaq kerek. Aşıq Ümer başqa. Aşıq Ümer aynı zamanda Kirdim yarem bağçasına, Gülleri filcan kibi. Ah, gerdanında benleri Her biri mercan kibi. Diy ya, er şey añlaşıla. Yani Aşıq Ümer o. Bu Ğazaiy. Yani başqa-başqa. Amma orta asırlarnıñ edebiyatınen bağlı bugün de yüzlernen şair ve icatçılarımız bugün de belli. Ve daa bir misal ketirem, soñ başqa nege keçermiz. Biz belliymiz ki, bugün de bizim qolumızda olğan materiallar, o endi ondan ziyade tapılmaz, bu endi soñ bir netice. Hiç öyle degil. Yaqında bizim Nariman oca Seyityagiyayev oğraşqan Abdülğafar Qırımiyniñ eserinen oğraşa, doktorluq dissertatsiya yaza. Tarih ve tevarih qararınen men aytam. Kele bir türk ilim adamı, edebiyatçı ve bu dokladnı diñlep, tarih ve tevarih aqqında Abdülğafar Qırımiyniñ, Ocam, dey, ya men bunı, dey, eki-üç tane kopiyasını taptım, dey, yaqında, İstanbul nede, müzeylerinde. Şaşamız. Eki-üç tane kopiyası. Eserler kopya yapa edi, o vaqıtte neşir etilmegen, rusça spisok dey, spisat, to est perepisıvalis. Onıñ içün men deyim, mına bugün de meselâ, biz ğayıp olğan şeyler, yoq olğan şeyler kopiyaları tapıla başqa nelerde, başqa müzeylerde, başqa, atta bile neşir etilgen, neşir etilgen kitaplar. Baqıñız, eki-üç yıl evel Berlinde kataloglarnı oturıp qarıştıramız. Eger Şamil Alâdinler, Şemizadeler sağ olsaydı, pek maqtar ediler, amma hına olar yoq. Bunı añlağan adam yoq yani. Olar 70 yıl qıdırdılar bu neni, 1913 senesi çıqqan Yaş tatar yazıları degen kitapçıqnı. O kitapçıq içinde Çobanzadeden başlap Abibulla Odabaşqa barğance bir sürü şiirler, şu cümlede Çergeyev, Taqdir poeması o yerde birinci basıldı. Soñ derece qıymetli kitap. Olar onı eşitken, amma körmegen, şay da rahmetli oldılar körmeden. Bir ekzemplâr qalğan Berlin kütüphanesinde. Staatsbibliothek zu Berlin, o, o kütüphanede qalğan bir ekzemplâr, o da tapıldı. Aman da kopya çıqardıq, aman da başladıq dağıtma. Olân dünyanıñ şeyi bar içinde. Qarğaçlar yuvası, neni, Asan Çelebi Çiqannıñ o yerde. Añlaysızmı? Yani, soñra daa bir kitapçıq. Altın Ziya. Ya men yañılanmıyorum. Abibulla Odabaş. Abibulla Odabaşnıñ kene o seneleri çıqqan şiir kitabı. Soñra İstanbulda çıqqan Qırım, bu men qırımtatarca kitaplarını aytam. Qırımtatarca, qayda çıqsa da qırımtatarca yazılğan. Köp kitap çıqtı on doquz senesi. İçi, içi, içi eser tolu. Olar şimdi işlenmegeni içün ve qırımtatarlarnıñ bugünde quveti yoq çoq şey işleme, amma, amma olar dünyada barlar. Olar şimdi kopya yapıla, skaner yapıla, dünyada bar ve olar yavaş-yavaş çıqacaq. Yani edebiyatnı ögrengende, o, meselâ, Aşıq Ümerniñ bir parçasını oquysız ya da Rezmi Bahadurnıñ bir parçası oquysız, o demek degil ki, bu, bu, bundan ziyadesi yoq. Bar, bugünde tapılmadı. Böyle şekilde añlatacaqsız talebelerge. Yani bu, bugünde tapılğan, amma daa ögümizde daa çoq tapacaqmız.